Forvarnardagurinn 2013 verður haldinn í dag. Dagurinn helgaður nokkrum heillaráðum sem geta forðað börnum og unglingum frá fíkniefnum. Og það spurningi hvort að við séum nógu sterk í forvörnum nú til dags. Það spurning, en svo sem veit kannski meira þetta heitir Sigríður Kristín Hrafnkelsdóttir. Hún lýðheilsufræðingur, hún á línunni. Bless og sæl. Blessaður. Hvað segir þú í dag? Bara rosa gott. Mér langar nú bara að byrja því að óska öllum landsmönnum til hamingju með daginn. Og líka árangurinn okkar í forvarnastarfi til að svara spurningunni en þá stöndum við okkur alveg gríðarlega vel. Er það ekki? Jú. Það búið að vera kannski meiri vakning núna heldur en undanfarin ár með akkurat þetta verkefni eða? Já, ekki bara þetta verkefni, það náttúrulega bara mjög mörg verkefni í gangi og það mikil stefnumótun að vinna í bara samfélögunum, í hverju bæjarfélagi fyrir sig og hjá borginni og innan skólan okkar. Við hefum tekið höndum saman og búið til stefnur og þetta skiptir alltaf alveg gríðarlega miklu máli. Nákvæmlega. Og við getum gefið út góð skilaboð og sýnt fólki einmitt fram á það með rannsóknum hvað það sem skiptir máli í forvörnum. Þarna unglinga varðandi vímuefni. Við sé svolítið stórt að nota vímuefni eða fíkniefni því að þetta byrja nú oft svo á áfengisneyslunni. Jú. Við herjum á það að fá þau til að fresta því að byrja, að þau séu orðin og þroskuð og hafi vald á áfengisneyslu, þannig að ekki sé stigið lengra. Hvernig þessi kynslóð í dag sem í þessum, getum við sagt, hættu hóp hefur þetta skila árangri, eru börn að forvitnast minna þetta eða? Já, við höfum árið 1998 þá höfðu 42% af níundu bekkingum eða börnum á þeim aldri, þá höfðu þau smakkað áfengi síðan 30 daga. Og í dag það 5%, þannig að við náum gríðarlega góðum árangri í grunnskólanum okkar. Glæsilegt. Hins vegar sjáum við stökk á milli grunnskóla og framhaldsskóla og það eru frá síðustu mælingum í grunnskóla sem í mars cirka og fram í fyrstu mælingar okkar í framhaldsskólum sem cirka í október-nóvember að þá hefja 30% af ungmennum drykkju og það er næsta átaksverkefni okkar. Þá ertu að tala í framhaldsskóla eða? Já. Það er aldurshópunum fyrir ofan. Við byrjuðum á yngri krökkunum og grunnskólanum og núna er bara að því að það hefur náttúrulega gengið svo gríðarlega vel og við komum best út í mælingum á Evrópulöndum. Við erum samverkefni með öðrum Evrópuborgum og þar höfum við bara skilað besta árangrinum, þannig að okkur að takast vel til og margir sem líta til okkar og okkar aðferða og þannig að við erum að okkur hlakka til að takast á við næsta verkefni sem það þessi 16 til 18 ára hópur. Þessi yngri bekkingarnir í framhaldsskóla, það það sem okkur langar að ná niður og það er að breyta þessi menning og það að koma niður aðeins foreldrar að verða meira vakandi og líka bara krakkarnir verða að fá leyfi til þess að taka ákvörðun að byrja ekki. Já. En þessi hópur 16 til 18 heldur að þetta sé, þið þurfi kannski að fara með öðruvísi áherslur á þennan hópi eða? Já, við gerum það náttúrulega. Við erum ekki að tala við sama aldurshóp og við erum að spyrja þau hvað í umhverfinu þeirra er það sem af hverju gerist þetta? Við spurðum þau eiginlega bara beint að því umræðu spurningum og þau telja bara allt samfélagið svolítið gefa eftir. Þetta er aldrei eitthvað eitt. Við getum aldrei bent á eitthvað eitt og sagt að þessu verður að breyta, heldur auðvitað samþætting í umhverfinu og þau segja til dæmis að það séu foreldrarnir slaka á, rosalega auðvelt fyrir þau að komast í áfengi, það að nálgast áfengi, það er bara eins og það sé bara samþykkt. Og svo náttúrulega mikil pressa á meðal félaga. Þegar þú ert komið inn í framhaldsskóla umhverfi þá náttúrulega verður auðvitað menningin öðru sig og þetta er meira samþykkt og jafnvel þrýstingur ofanfrá frá eldri nemendum. Það er... Við þekkjum með busaböllin og allt þetta. Já, nákvæmlega og náttúrulega vinahópurinn hefur gríðarlega mikil áhrif. Já, þannig að það sem okkur langar svolítið að vinna í að þessi þrýstingur slakni og börn hafi bara hreinlega leyfi til þess að taka ákvarðanir
fresta drykkju, fresta því að hefja drykkju. Nákvæmlega. Og þau, geti fengið að standa við sína skoðun eða sín gildi án þess að það sé eitthvað þrýstingur það. Og það er bara greiðlega áhrifað mikið fyrir þau að taka ákvörðun. Því mörg að bara taka ekkert ákvörðun og þá verður þetta eitthvað tilvílanakennt. Og þá er mjög auðvelt að láta undan þrýstingi. Já. En svo hef ég líka tekið eftir að áður fyrr að þú ert ábyggilega samanlega svo þá þótti svolítið svona þú veist töff að vera inn í hóp þeir sem voru að reykja á eitthvað svona en það hefur breyst alveg gríðarlega mikið. Já, náttúrulega maður horfið sko á þetta svona svolítið samt aðskilið reykingar og drykkja það var meira svona eitthvað en samþætt en við Er það ekki í dag lengur eða? Nei, á heimsvísu hafa náttúrulega sko viðhorf til reykingar breyst alveg gríðarlega mikið og reykingar eru náttúrulega bara frekar sjaldgæfar í dag, en það ekki svona maður horfir hofnið og frekar til fólks sem er að reykja út á vettvangi í svona en eftir þetta var allt bannað það var bara viðhorfum breyst og ég meina það er rosalega erfitt að breyta öllum svona viðhorfum en okkur þetta var fáralegt fannst manni þegar að verið að banna reykingar hérna í öllum opnum rýmum og alls þar og menn voru reiðir og svona. En nú þykir þetta bara sjálfsagt? Já, og það er þetta, það er að breyta menningu, það tekur tíma, það verður alltaf einhver hópur sem er ósáttur en ég held að við stöndum upp með miklu betri veröld í kringum okkur og samfélag til að búa í þegar við erum svona orðin heilbrigðari. En þess að skiptir kannski mestu máli bara með ungu krakkana er að ef við horfum sko til Norðurlandana þá til dæmis það er mikið meiri unglingar ekki þar, það er erfitt í mörgum löndum eins og Danmörku og annars þar og við eigum bara ekkert að samþykja þetta er ekki eðlilegt þetta hefur áhrif á heilastarfsemina, þroskan þeirra og er ekki gott en forvarnardagurinn stendur ekki baki því að það eigi aldrei að drekka, við erum ekki að predika þannig en við erum bara að segja að þau hugsi, við viljum að þau hugsi það og viti hvaða hættir að fjölu í sér, þau stýra betur sinni eigin hegðun ef að þau byrja að sitna og þá svona eru þau meðvitað. Jú. Hvað er foreldrar sem eru með unglinga á heimili, hvað er svona ráð til foreldra? Já, það er að náttúrulega sko eyða tíma með þeim og það er svona að lágmarki klukkutíma á dag, það er að segja þetta, borða saman kvöldmat, vera meðvitaður félagana, spurja og líka láta segja sér ekki kannski leiða upp svörin fyrir krakkana, fá þau til að tala vissi, segja frá, vera vinur þeirra og mér finnst líka gríðarlega mikilvægt bara að setja sig sem í þeirra heim og þó að kannski skreppa á með þeim á rapptónleika og fara aðeins inn í þeirra heim og sína að maður getur verið með. Já. inn í þeirra veröld. Þegar maður var yngri það einhvern veginn var það aldrei gert. Það var bara, fólk var bara í svona öðru sér menningu varandi það og ég held að það hefði breyst mikið núna að gera fólk meira með unglingunum sínum. Já, ég er alveg sammála því. Já, og það er bara töff foreldrar í dag. Við erum miklu meðvitari hvað börnunum okkar, hvað þau þarfnast. Já, öldin er önnur. Algjörlega, öldin er önnur. Nákvæmlega. Og svo náttúrulega líka, eins og kemur þetta fram í einum ágætum punkti að ungmenni sem stunda íþróttir og annað skipulagt æskulýðsstarf falla mun síður fyrir fíkniefnum. Já, það er hópeflingin. Það er að vera hluti af hóp og finna sig svona meðal jafningja og vera svona í. Og þar leggjum við líka áherslu á það að þetta sé ekki endilega keppnum að verða alltaf bestur. Þetta er svona efling á sjálfinu og vera hluti af einhverju heild. Það skiptir greiðlega miklu máli og við sýnt því í rannsóknum að það skiptir máli varðandi það að þau falli síður fyrir því að hefja drykkju. Já. Og þá er náttúrulega mjög gott að það sé leiðbeinandi eða að það sé fyrirmynd sem að stýrir hópnum sem að er með sín gildi í góðu lagi. Nákvæmlega. Íþróttahreyfingarnar, skátarhreyfingin, ungmannafélag Íslands og fleiri góð svona félög náttúrulega starfa eftir þeim gildum. Algjörlega, þetta er flott. En þetta er búið að skila mjög góðum árangri í grunnskólum þessi forvarnardagur og já, eins og segir það eru mörg verkefni í gangi en svo er það bara næsta verkefni að fara í framhaldsskóla.
Já, við byrjuðum þar fyrir 3 árum síðan. Já. Núna erum við að vinna með þeim og það er mikil ánægja, sérstaklega annars fyrir okkur og að þau vilji starfa með okkur í þessu verkefni. En þeir hafa, náttúrulega framhaldsskólarnir hafa verið að skoða þessi mál hjá sér og vilja taka á þessu máli og ég held að það sé bara ekkert nema mjög jákvætt. Nákvæmlega. Eitthvað svona skilaboð að lokum? Nei, bara foreldrar hugsum ungan okkar. Þetta skiptir gríðarlega miklu máli og hefur áhrif á þetta framtíðar og okkur líka og alla fjölskylduna. Áfengisdrykkja getur náttúrulega leitt til alvarlegra afleiðingar fyrir alla fjölskyldunni ef illa fer og það er bara betra að vera þroskaður og meðvitaður og með svona allt í lagi þegar maður tekur fyrsta sopan. Já. Ég má segja það. Nákvæmlega. Og verja aðeins meiri tíma með krökkunum. Já, ég held að... Er það ekki þessi skipti kannski mestu máli að... Jú, að við svona séum meðvitið hvað þau eru að gera, þekkjum félagana þeirra, setjum okkur inn í félagskapinn, verum jafnvel svolítið með, bjóðum þeim í mat, bjóðum vinunum í mat, gerum svona hluti með þeim sem að skipta þau máli og svona setjum okkur inn í þeirra málefni. Það skiptir gríðarlega miklu máli. Vel að orðið komið. Sigríður Kristín, takk kærlega fyrir þetta og gangi ykkur vel með þessi verkefni. Já, takk fyrir kærlega. Takk fyrir, bless. Og við hvetjum alla til þess að fara inn á forvarnardagur.is og þar eru ýmsir skemmtilegi punktar sem hægt er að fara í gegnum og eins og hún kom inn á hún Sigríður Kristín að verja meiri tíma með unglingnum. Það skiptir öllu máli.